Der Himmel über Montana hing wie ein Schwerdeck aus Asche. Die Sonne war längst verschwunden, verschluckt von dunklen Wolken, die wie gültig Tier über die Weite zogen. Der Wind trug den Jerek von Regen, die Schicksal, ein Mischung, die ankündigt, dass sich etwas ändern wird. Monroe buht sich tief über den Hals Pferds. Die Kapus Mantels war durchnässt, der Sam schlug gegen den Sattel, jetter Hufschlag klang wie ein Hirschlag gegen den Boden. Sie war tagelang geraten, ohne Ziel, ner mit der Wegen Hoffnung, irgendwo einen Ort zu finden, an dem die Vergangenheit sei nicht einholt. Aber die Vergangenheit hat ein gutes Gedächtnis. Die Montana war ein Land, das nichts vergaß. Der Wind riss in ihrem Mantel, der Regen peitschte ins Gesicht, der Himmel grollt wie ein lebendiges Wesen. Sie sah kaum mehr als ein paar Meter weit, dachte, zwischen Nebel Donner, saß ein schwaches Licht. Ein Schimmer, warm fremd. Sie trieb verdorfen, die Augen schmal, das Herz wachsam. Els seine Herkum, sei die Riss einer alten Holzhut, einsam, verwittert, aber nächste Hand wie ein Mann, der schon zu viel gesehen hat, einfach zu fallen. Vor der Tür stand jemand. Ein Schatten im Regen. Groß, breit, redglows. Ilara zugelti Pferd. Das Tier schnaubt unruhig. Der Mann hob langsam den Kopf. Sie sollten hier nicht sein, sagte mit einer Stimme, tief wie Donner. Ilara glitt vom Sattel, die Stiefel versanken im Matsch. Ich konnte dasselbe sagen, erwidert sie ruhig, auch wenn hers rast. Trat nachher, der Regen tropft von seinem Hut wie Silber. Sein Gesicht war kantig, von Narben durchgegangen, die geschickten Urselten, die niemand hören wollt. Die meisten reiten nach Süden, wenn sie den Sturm kommen sehen, sagt Sie reiten mitten hinein. Vielleicht lauf ich nicht mehr vor Stürmen davon, antwortete sie. Für einen Moment herrscht still. Nur das Rauschen der Regens das Vernirren des Himmels. Silas Kane, sagte schließlich. Sprach den Namen, als wusste sie ohnehin, war. Das tat sie. Jeder Saloon zwischen Wyoming Dakota County diesen Namen. Eine himmlischer Marschall, der seinen Stern abgelegt hat, nachdem zu viel Gräber hinterließ, das Gesetz in eins Tages mehr hast als versteht. Monroe, sagte sie leise. Nickt. Keiner kennen, keiner Thiel. Nur ein leises, nocturns nicht kenn. Drinnen ist fewer, sagt Wenn sie frieren, treten sie ein. Aber erwarten sie kein Freundlichkeit. Sie sagt die Zugel, band das Pferd umfassen fest trat über die Schwell. Drinnen rock es nach Holz, rauch Einsamkeit. Ein kleins Feuer flackert im Kamin, warf orangefarbene Schatten an die Wand. Ein Tisch, zwei Stuhl, ein alte Deck. Mehr nicht. Silas folgt honkte seinen Hutten den Nägel trat ans Fenster. Der Regen prasselt gegen das Glas. In seinem Blick lag etwas Unruhiges, als sah in der Dunkelheit draußen etwas, das nicht sah. Sie sind also ein Marschall Gusen, sagte sie,
warend sie ihr nassen Handschuh habstrieft. War, sagt Jets bin ich ner ein man, der so lang überlet hat. Uendi warum bleiben sie hier? Alien, am Ende der Welt. Dreht sich so die Stimme ruhig, aber schwer. While man eins Tages aufhort so laufen. Selbst vor sich selbst. Ihr Blick treffen sich. Für einen Moment war es still. Kein Regen, kein Feuer, nur zwei Menschen, die einander im Schweigen verstanden. Ilara was nicht, warum sie geblieben war. Vielleicht, weil sie spürt, dass dieser Mann denselben Kampf in sich trug wie sie. Denn gegen die Erinnerung, gegen Schuld, gegen das, was man einmal war. Draußen brach ein Blitz über den Himmel, so hell, dass das ganz Zimmerkurs in weißes Licht getot ward. Sie suchte zusammen, doch Silas blieb ruhig. Sie haben Angst vor Donner, fragt Nur, wenn Michigan en Dinge erinnert, antwortete sie. Dinge wie was. Sie senkt den Blick. Wie das letzt, was man hort, beaver gemand get. Schwieg. Aber etwas in seinem Gesicht verandert sich. Kaum sichtbar, aber echt. Ging zum Führer, legte ein Stuckholes nach, Uendi sagt. Bleiben Sie hut nackt. Der Sturm word schlimmer, beaver besser word. Ilara nickt, langsam. Sie setzt sich ans Führer, streckt die Hand aus, spürt die warm auf der Rot. Uendi waren der Regen das Dach peitscht, sah sie in aus den Augenwinkeln, den Mann, der Osse, als Jor längst einem anderen Jahrhundert. Vielleicht, dachte sie, findet man manchmal Zuflucht nicht in Mauern, sondern in Augen, die mehr verloren haben, als man selbst verstehen kann. Uendi draußen, im endlosen Donner, begen der Sturm erst richtig. Der Morgen nach dem Sturm war still. Die Wolken zogen langsam fort, hinterließen ein Land, das dampft warm Regen. Nebel hing tief zwischen den Hügeln. Uendi die der Rock nach Leben Uendi tad zugleich. Silas stand vor der Hut, den Blick auf die White Prairie gerichtet. Die Sonne war kaum mehr als ein Fallerschimmer, aber so Lichtstreifen über das Nassgrau. Hat die ganz Nacht kein Auge zu jetten. Der Sturm war fort, doch in seinem Inneren wettet weiter. Drinnen, auf dem alten Bett aus Fellen, saß Ilara Uendi wickelt ein Deck sich. Das Feuer im Kamin war fast erlichen. Sie sah zu Silas hinaus, durch das Fenster, Uendi dacht, dass dieser Mann ausse, als Jor nicht heirer, als were Gendwo zwischen de Uendi Himmel verloren gegangen. Als zurückkam, trug einen Eimer mit Wasser. Der Brunnen ist halb verstopft, sagt Ich muss ihn bald ausschieben. Ich kann helfen, antwortete sie. Blickte sie an, das erste Mal wirklich. Ich glaub nicht, dass sie wissen, was es heißt, hier zu bleiben. Dieses Land verschlingt alles, was schwach ist. Sie erhob sich, trat barfuß auf den Holzboden, die Deck fest die Schultern geschlungen. Ich bin schon einmal verschlungen worden, Silas, sagte sie leise. Aber ich bin wieder aufgestanden. Ein Schatten glitt über sein Gesicht. Sagt nichts mehr. Nur ein Kassas, raus nicht ken. Den Rest de Tages arbeiteten sie schweigend. Sie half ihm,
den brunnen zu saubern, holt holes, waren der Sonne flickt, die der Sturm niedergerissen hat. Manchmal begegneten sich ihr Blick, die Jeds Mal wurde etwas ungesägs, en stils erkennen, dass sie beid jubelbend waren. Am Nachmittag, als die Sonne sank, setzten sie sich vor die Hut. Das Land glut golden, ein cool Breeze weht vom Westen her. Ich war Lehrerin, sagte Lara plötzlich, ohne in Anzussen. In Helena. Vor allem, fragte ruhig. Vor dem Führer. Schwieg. Sie fuhr fort. Mein Mann, war Trinker. Eins nachts fiel die Lampe Das Haus brannte. Ich hab versagt, in Rosuzien. Aber, ihr Stimme zittert nicht, doch die wird waren scharf wie Glas. Ich have im Führer verloren. Die Michigan selbst gleich MIT. Silas nickt langsam. Führer lost Wheels, aber nie das, was man behalten will. Sie blickt innen. Was haben sie verloren. Starut in die Fern, wo die Sonne hinter den Hügeln verschwand. Ein Staat. Einen Bruder. Das Recht, Marshall zu heißen. Sie war tiet, doch sagt nix mehr. Die still sprach vorin. Die Nacht kam schnell. Ilara mot Führer im Kamen, waren Silas die Pferd im Stall versorgt. Draußen zogen wieder Wolken auf, aber diesmal waren kein Gewitter woken, sei trugen Rauch. Als Silas den Jerek bemerkt, rannte hinaus. Sah die Flammen schon, kaum 100 Schritt entfernt. Das Trocken Gra hat Führer gefangen, vielleicht Funk, vielleicht der Wind. Der Wind blies nun direkt auf ihr Hut zu. Ilara, brüllte Sie traten deiter, sah den brennenden Hang, für einen Moment stand sie wie versteinert. Silas griff nach einem Eimer, lief zum Brunnen, schöpft Wasser, goss es über die Wand. Hilf mir, rief Sie tat es. Und zu den Ken. Reicht ihm Wasser, schleppt der Ken, die in den Bach taucht. Das Führer kam nachher, schnell wie Tier auf der Jagd. Die Hitze warf von Ken in die Luft, der Himmel farbte sich orange. Zurich. Ist zu nah, rief Silas. Nicht on Dike, schrie Zurich. Packte sie, zog sie fort. Der Rauch brannte in der Kelle, das Atmen ward schwer. Hinter innen krochte Balken de Docks zusammen. Silas dies wie nach vorn, fiel mit zu Boden, rollt sie in den feuchten Match. Das Führer taubt hinter innen, lebendiges Monster, das alles verschlingen wollt. Sie legen kutschend nebeneinander, nass, zitternd, waren der Himmel über ihnen glut. Lang sagten sie nix. Nur das Prasseln, das Zischen de Führers der Fern Ruff eins Kojoten. Dann flüstert Ilara. Manchmal, zerstört das Führer nur das, was wir nicht mehr tragen sollten. Silas sah es das Gesicht vom Rauch geschworst. Manchmal brennt es, damit wir den Weg sehen. Sie sehen zu, wie das Dach der Hut einstürzt. Funken tanzten in den Himmel wie klein Stern. Die Nacht rock nach Asche, nu beginn. Später, als das Führer erlosch,
Sassenis nebeninander im kalten Gra. Reicht seinen Mantel, own ein Wort. Sinam in, wickelt sich deren lent sich leicht insane Schulter. Zum 10 Mal seit Jaren Lies Silas zu. Kein Schutz, kein Mauer, nur still. Der Himmel über innen war schwarz, aber white. Argendwo zwischen Rauch, Sternen spurten sie bade. Das manch Brandy nicht zum Verbrennen kommen, sondern zum Reinigen. Die Nacht war still, aber nicht friedlich. Der Rauch des Feuers hing noch in der Luft, schwer wie Erinnerung. Dort, wo einst Silas Hut gestanden hat, lag jetzt ner Asche. Schwarz Erde, dampfend im Mondlicht. Silas saß auf einem gestersten Balken. Sein Hand ruhten auf den jen, das Gesicht verschattet, die Schultern müde. Hinter ihm nistert noch ein letzter Gluttfleck, als wollt das Feuer nicht sterben, beaver es alles erzelt hat. Elara trat vorsichtig zu ihm. Kleid war vom Rauch grau, Harzerzost, die ot vom Wind geratet. Trotzdem workte sie schon, nicht, weil sie unversert war, sondern weil sie es nicht war. Einwhile sagt keiner ein Wort. Nur das Fernrauschen de Winds, das Nacken der verkulten Balken. Ich hab das Gefühl, das Feuer hat mir mehr genommen als Holz, murmelt Silas schließlich. Sein Stimme war heiser, brüchig. Was hat es der gelassen? fragte sie leise. Blickt in die Dunkelheit. Ein leers Land. Ein Frau, die zu spät kam. Elara trat nachher. Oder genau rechtzeitig. Dreht den Kopf, sassien, in seinen Augen lag etwas, das sie nachher gesehen hat. Kein Hart, kein Angst, sondern Klarheit. Ich weiß nicht mehr, ich bin Elara, sagt Ich war Marshal, Bruder, Sunder, Fluchtling, jetzt. Sie niet sich voren hin, Hand rutten auf seinen. Jetzt bist du einfach jemand, der wieder anfangen darf. Lachte leise, bitter. Wieder anfangen? In diesem Land? Hier stirbt alles, was man liebt. Vielleicht, sagte sie. Aber vielleicht watcht hier auch, was das Feuer überglast. Der Wind legt sich, für einen Moment war alles still. Nur der Himmel über innen, dunkelblau, von Sternendurchigen wie von Wunden. Silas stand auf. Ich hat mal einen Bruder, sagt ohne sie anzussen. Wir waren beid Marshals. War der Besier. Sanfter, gerechter. Ich hab in einem Duel getötet. Nicht, weil ich es wollt, sondern weil das Gesetz Michigan dazu zwang. Elara blickt zu ihm auf, Tronnen glanzten in ihren Augen, aber sie sprach kein Wort. Seitdem, fuhr fort, trom ich ged nackt, dass Gendwo de draußen retet. Free. Ich bin derjenige, der Zurich blieb. Sassien, sein Stimme brach. Du solltest nicht hier sein, Elara. Ich bin kein Mann, bei dem man bleibt. Sie stand auf, trat ganz nahen in Herren. Ich bleib nicht, weil du ein Mann bist, bei dem man bleibt, flüsterte sie. Ich bleib, weil du endlich aufgehört hast, davon zu laufen. Ein leises Zittern ging durch ihn. Wollte etwas sagen,
abers leg deinen Finger auf sein Lippen. Dan Kustasian, sanft, vorsichtig, wie jemand, der etwas Zerbrechliches in den Handen halt. Es war kein leidenschaftlicher Kuss. Kein Versprechen. Es war ein stilles Einverständnis. Wir sind beide gebrochen. Aber wir atmen. Sich lassen, war die Nacht fast vorbei. Die ersten Linien de Morgens krochen über die Hügel, farbten den Himmel in Gold und Rosa. Silas blickt in die Fern. Also was jetzt, fragt Ilara lächelt müde, aber echt. Jetzt gehen wir weiter. Nicht weg. Ne, weiter. Nickt langsam. Dan griff nach dem alten Sattel, den das Feuer verschont hat, und legten auf sein Pferd. Sie taten es beid schweigend, sieden sieht. Als sie fertig waren, sah sein. Bist du sicher? fragt Nein, sagte sie ehrlich. Aber vielleicht muss man's auch nicht mehr sein. Hielt die Hand hin. Sie nahm sie, fest, warm, onzagern. Gemeinsam stiegen sie auf und ritten los. Das Land war still, endlos, und über ihnen walkt der Himmel in seinem neuen Licht. Hinter ihnen blieb nur Asche. Doch in der Fern, dort, wo das Licht den Boden berührt. Begann etwas zu wachsen, das man Hoffnung nennen konnte. Und als der Wind die letzten Rauchfahnen forttrug, flüsterte leise den Namen, den Montana vergessen Word. Silas Kane, der Mann, der den Sturm überlebt.